33 000 адӕймаджы баисты Турк ӕмӕ Сирийы зӕххӕнкъуысты амӕттӕгтӕ. Чи фӕцӕф, уыдоны нымӕц ахызт 100 000 сӕрты. Сӕ нымӕц хъыгагӕн фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Абон республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло аппаратон ӕмбырды рахаста уынаффӕ Турк ӕмӕ Сирийы цӕрӕг ирӕттӕн ацы зын сахат баххуыс кӕныны тыххӕй. Хицауады уӕнгтӕ сӕ иу боны мызд арвитдзысты зӕххӕнкъуыстӕй хъыгдард баййафджытӕн. Зын сахаты адӕймаджы фарсмӕ ӕрбалӕууын куыд ахсджиаг у, уый фӕнысан кодта Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнад Аланы сӕрдар Хъуысаты Садриддин дӕр. Мах Турчы цӕрӕг адӕмӕй 10 горӕты чи цӕры, уыцы зӕхх кӕм, кӕцы горӕты сӕнкъуысыди, уым чи цӕры, ахӕмтӕ ис. Тынг бирӕ нӕй, фӕлӕ алы горӕты дӕр иу цалдӕр хӕдзар, уымӕй фылдӕр афтӕ чи цӕры, ахӕмтӕ ис. Мӕ семӕ баныхас кодтам, Хуыцауӕй бузныг иууылдӕр дзӕбӕх сты, ницы зиан ис, фӕлӕ хъабыл кӕнын хъӕуы ӕмӕ амӕй фӕстӕмӕ сӕ цард фыццагы хуызӕн нӕ уыдзӕни, уымӕн ӕмӕ сӕ алфамбылайы хӕдзӕрттӕн дӕр фехӕлдысты. Фӕлӕ уыцы бӕсты кавказаг адӕмӕй бирӕ чидӕртӕ цӕры. Мӕ иннӕ ӕхсӕнадтимӕ ныхас кӕныныл архайыныл бавнӕлдтам, зӕгъ, куысӕн-куысыд уый фӕстӕ. Ӕмӕ бон, нӕ зонын, 20 хатт дӕр ма баныхас кӕнӕм, кӕцы ран кӕцы дзаума хъӕуы, циу, цы нӕ у, зӕгъгӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ истытӕ балхӕнӕм ӕмӕ рвитӕм, афтӕ иумӕ архайӕм. Ӕмӕ нӕхи адӕмӕн, Турчы цӕрӕг ирон адӕмӕн фехъусын кодтон ӕмӕ адӕм тынг баххуыс кодтой, ӕрӕмбырд сты. Нӕ фӕсивӕд фондз бонӕй ирмӕ алы изӕр 11-12 сахаты онг ӕхсӕнады вӕййы ӕмӕ кӕцы дзауматӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм, уыдон сраст кӕны, ӕрвитыны тыххӕн сӕ спакеттӕ кӕны ӕндӕр. Уымӕй ӕндӕр та Ирыстоны адӕм куы фехъуыстой, уӕд цас ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, уыйау нын хицау ныллӕууыдысты. Бирӕ, бирӕ, бирӕ чидӕртӕ ӕдӕй телефонӕй бафарстой, нӕ фарсыл лӕууыдысты, ӕхца ӕрӕмбырд кодтой, ӕрбарвыстой. Ӕмӕ уыдонӕн зӕрдиаг арфӕтӕ кӕнын, афтӕ фыдбылызы бон нӕ фарсмӕ лӕууыдысты ӕмӕ хицау нын ныллӕууыдысты. Мах дӕр Турчы цӕрӕм, фӕлӕ иннӕ кавказаг адӕмтимӕ иумӕ архайӕм ӕмӕ уыдоны разы сӕрыстыр стӕм. Ӕмӕ иу ныхасы арӕх зӕгъын ӕз, мах дӕр Ирыстоны тугмӕ стӕгӕй конд стӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы ныхас цас раст ныхас у, уый иу хатт дӕр ма бамбӕрстон, Ирыстонӕй нын йас баххуыс кодтой.